Es una noche gigante. Va a ser una noche enorme. Enorme. Estamos ¿Qué? ¿Qué? Va a ser una noche loca, bro. Oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back, she said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, ooh, shut up and dance. Don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back, she said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, ooh, shut up and dance with me. Bueno, llegamos a Ámsterdam. Ámsterdam. Ahí estamos aquí. Hoy y yo nos tocaron con dos australianos, un indio y una jeva. Más nada. Qué bueno. Algunos la va a tener que castigar. ¿Por qué? ¿Por qué? Yo no perdono a nadie. Ahí estamos aquí, muy tranqui. La verdad es que está muy sabroso. Y bueno, la verdad es que el aire ayuda un poquito a la estabilidad emocional de uno. Sí, bueno. Sí, sí. No, la verdad es que era muy necesario, bro. Está muy necesario. Este es el fit, este es el fit. Yes, Este es el fit. está mal el fit. El fit, bro. Los Salomón siempre. Los Salomón. Nadie aquí. Bro, este es el Team Salomón, por favor. Ahorita vamos a comprar unas genitas para mañana, que si unos museos, una vaina, y vamos a caminar. Aquí en Ámsterdam, en el hostal, en el codiguito, mira, 5.000. Carajo. Mira, papá. El cuartico. Está más vaina. Mira. Y su baño. Pero es el primero que tenemos baño. Así cuadra. Y la ventanita. Estamos en Ámsterdam, en la ciudad donde todo hombre soltero viene para venir a ver el Museo de Van Gogh. Y para reproducirse. Y para reproducirse. Mañana vamos a ir al Museo de Van Gogh. Mañana también vamos a hacer un picnic entre los panas. Allá está Ferreira. Ferreira está por allá. Ha sido la decepción del viaje porque lo único que hace es hablar con la novia. Pero mañana va a ser un gran día. Primer día oficial en Ámsterdam. Hoy vamos para el Museo de Van Gogh. Estamos pasando por debajo del Museo del Reich. Y vamos ahorita a atravesar la isla de los museos. La plaza de los museos, perdón. Datos. El verdadero Atoyo, tengo dos Atoyos, uno importante para la historia y uno importante para mí. Okay. El importante para la historia es que Van Gogh, cuando estaba vivo, sus cuadros él no los logró vender. Bueno, esto parece la Río Janeiro. La Francisco Miranda. La Río Janeiro. En el dato oficial tenemos que cuando Van Gogh estuvo vivo, mientras él vivía, él no vendió casi ninguna de sus obras. Él murió pobre. Luego de que se muere, como nosotros ahorita. Exacto. Luego le quedan ese poco de cuadros, no sé si al tío, al nieto, al primo, una vez así, y ahí se empieza a hacer plata. La familia se aprovechó de él. Tú sabes como de la familia, no sé quién coño madre, pero algo así me suena que... O sea, lo que sí es un facto es que murió pobre. Que sus cuadros no los querían.
Ay, ¿cuál es el otro personaje? Y la otra persona es que Van Gogh era mi artista favorito de chiquito, cuando yo creía que iba a ser pintor. Mientras unos querían ser surfistas, otros comediantes, un oficio culturista, yo quería ser pintor, porque yo tenía talento. Pero después de mucho intentarlo no se dio y bueno, pero yo hice un cuadro de la estrella, no sé qué vaina, de la noche estrellada. Sí. Quiero verlo. No, en mi casa. Hoy nos vamos a tomar 872 Amstel. Amstel. ¿La barata? La barata es solo para Joaquín porque tiene menos grados de alcohol. Figuera. Sigan viendo. No, El moco pusimos, oye. una nueva sección, Juanchi, ven. Mira, nueva sección. Del 1 al 10, ¿qué te parecieron las mujeres en Francia? En Francia, Del 1 al 10. yo les daría un sólido 8. Hay mucha variedad. Y aquí, aquí, es lo que llevamos. Aquí, coño, aquí se me un sólido 9. Aquí en cada esquina hay una catira. Aquí la vaina está seria. Esta parte es seria. Aquí hay que ponerle la correa hoy. Está apretando. Aquí no se perdona a... Perdono a nadie. Aquí a hoyos hay que agarrar. Mira, llegamos al Van Gogh. Si se sienten feas, vengan a mi casa. Al Van Gogh Museum. Eva, muchachos, ¿qué les pareció el Museo de Van Gogh? Bello, papá, bello. A ver la foto que tomaste, Toyito. Entonces la gente. Vamos a poner una canción para que hoy se te ¿Qué vamos a hacer? Ahorita vamos a tomar cerveza, que es el plan principal que yo había dicho. ¿Cuántas? Sabía mierda el Museo de Van Gogh. Mentira. Mentira, me encantó. No viste lo mejor, no viste lo mejor. ¿Qué es lo mejor? Las Donatellas. ¿No quieres? ¡Bismillah! Mira, le estoy preguntando si conocen a Zlatan, el jugador de fútbol. Zlatan som, vad heter han? Den heter Zlatan. Eller, Do you have a speaker? Yes, det spelar ingen roll. Men sök bara på fransk. wait. Stammar. 1, 2, 3. Fotboll som man. Zlatan, jag säger Zlatan, svenskans kung, vår Superman. Zlatan. I love you, ich liebe dich. Zlatan Ibrahimovic. Cerveza! What's your town? Malmö. Mama. Malmo. Yes. Malmo. Que viva. Repeat. Que viva. No. Que viva Que viva. la Vinotinto. La vino tinto. Que viva la Vinotinto. Tú eres mi selección. Tenemos que decir que fuimos al distrito, a las calles rojas. A las calles rojas, Ayer fuimos a las calles rojas. Marico, y fue un día bueno. No pudimos grabar porque ahí las personas se molestan. Cuidado ahí. Ay. Pero ayer fuimos al Distrito Rojo, como les estábamos diciendo, la pasamos bien, no pasó nada fuera de lo normal, Pero estuvo muy bueno. fue muy cómico. Muy cómico. Si eres hombre, Si eres hombre y estás interesado en ir a ir, marico, ve. No, mira, si estás interesado en ir al Distrito Rojo con tus panas, ve. Pero eso de que es el paraíso y no sé qué broma, eso es mentira. Sí, no, Eso es total. mentira. Sí, o sea, cualquier vaina, la verdad. Cualquier vaina. No, cualquier vaina no, es cómica. Datoyos. La tuyo.
profesión. Sí, sí. Aquí estamos cerca del Distrito Rojo. No. ¿No? Estamos en Ámsterdam, donde se encuentra el Distrito Rojo. Y como datollos, tengo que... Se te olvidó. marico, que la profesión más vieja de la historia de la humanidad se llama... la prostitución. Ese es el datollo. Es una noche gigante. Va a ser una noche enorme. Enorme. Estamos ¿Qué? Va a ser una noche loca, bro. Nacho no está de humor para grabar. Pero nada, nos votaron porque éramos muchos hombres. Que sí era verdad, pero bueno. Aquí hay un convive recogiendo latas. Si vienes a Ámsterdam y vienes así de mochilero como nosotros, recolecta las latas y te puedes tomar todas las cervezas que quieras por todas las latas que quieras. Es un... No se entendió nada. ¿Cómo es el sistema de las latas? Si quieres birra, quieres lata. Bueno, a la discoteca, seguía una fresca. No, para, sigue, Hoyos. Ok. En el último día de Ámsterdam, hoy vamos a conocer el... Say hi. Todas son bellas. Una vaina loca. O sea, aquí estamos impactados con las mujeres de verdad. Sí, somos pobres, Son unas catiras. Un parking de bicicletas acuático, weón. Ajá, hoy es el último día, mañana nos vamos al próximo destino. Hoy vamos a conocer el otro lado de la ciudad. Hoyos, ¿algún datollos? ¿Del otro lado de la ciudad? La parte norte. Ajá. Coño, que está en el norte, ¿no? ¿Cuál va a ser la bebida de hoy? ¿Cuántas cervezas nos vamos a tomar y cuántas nos tomamos ayer? Hoy va a ser pura cerveza, como siempre. Un poco de todo. Como novedad. Cerveza sin novedad. Sin novedad, mucho hielo y para adentro. Y van a ser 78. 78. Estamos entrando a una tienda ahí rara, ¿no? Ayer no sé si lo ¿Qué bloqueamos. es eso? ¿Qué es eso? Un waffle holandés. Ay, coño de la madre. Coño, vale. ¿Cómo se llama? El negro primero. ¿Te pareces a ese en una discoteca? Esta es super hippie. Coño esa bandera, weón. De Palestina. ¿Por qué? Yo soy... No, I am just Creo que lo grabé. No grabaste bien, hijo de puta. Dale, Freire, ayuda a bajar los pantalones. Marico, eres fuerte. Coño, básicamente Figuera está diciendo que nosotros aquí somos unos negros primero. ¿O no? Papi, sí, unos negros primero. Papi, ey, y te puso las piernas bien duras. durísimo, marico, y eso se contraga. Este cagado de neutro. Florentino. Cuéntame. Oye, Florentino, una pregunta. Te tengo una preguntita. ¿Qué es lo que más te ha gustado de Ámsterdam? Uy, bueno, Ámsterdam ha sido un país hermoso, pero la verdad es que si te pones a encontrarle sus defectos, wow. ¿Qué tal? ¿Cómo estás cerrando? Cuéntame. Yo me encuentro perfecto, estoy súper contento, pero nada, Florentino se tuvo que quedar, unas cancioncitas, una cosita allá en Venezuela, sabroso, pero bueno. Mira, ¿este es tu carro, Serrano?
Y bueno, este me lo compré justamente cuando Una fan enamorada salió, que fue el boom de los boom y bueno. Winner. That's why Amsterdam became really big and really wealthy city because they start trading with the Spanish. And with just one glass of pepper, you can buy an entire house. I want one more beer. Me too. Okay, how do you say I want more beer in Dutch. Nog een biertje? Nog een biertje. Nog een biertje. Nog een biertje. Where are you from? Where are you from? I'm from Madrid. ¡Habla español! ¡Boludo! Yo soy de la Argentina. Ya, bueno, pero no voy a hablar español así, no puedo. No. No lo digo porque toda la gente quiere que hable español así. Verga, pero entonces dame una cerveza, mano. No, bueno, ya se jodió. Sabe que nos vamos a matar aquí. Rising up, back on the street. Did my time, took my chance. Él está ayudando porque lo volvió a sacar. Qué bola que me alcanzó, papi. Tú eres una bestia. Yo voy a seguir por no perder, pero me voy a gritar y me voy a... Give me one, please. Give me one, please. Desde que está en primer año, yo a ti te conozco desde hace 11 años. Yo te conozco, yo sé quién eres, yo sé cuál es tu capacidad. Él pesa 5 toneladas, tú 6. Tú 6. No puedes con más. Mano, gana, tú puedes, brother. Pollo, ¿cómo vas? Un empate técnico. Empate técnico. ¡Ey! Maldito monstruo, bro. Dale, oye. Va, Loli, gana. 30 euros. Toma, oye. No. Es lo que hay, es lo que hay. Mano, tienes que concentrarte, marico. Te puedes ganar, bueno, 30 euros. Camilo, ¿cómo andas? Sabroso. ¿Cómo se hace el sabor? Like flavor. Marico, ya llegamos, We have, you know. Yeah, can we? Ya Yo, of course. Yes. Hagan. ¡Que viva el perico! Perico is go. Demasiado, está Ya, ¿cómo gira? Estoy temblando horrible. Nos borramos, mano. Sí, nos borramos. Ah, verdad, ya va. Quiero caminar y escribir, dale. ¿Qué lado camina, weón? Estamos aquí, ya nos vamos a desayunando, me siento mal, pero bueno, nada, ya vienen bajando estos demonios. Y bueno, es un tren de como de 6 horas, es bastante largo, pero bueno, veremos, caramba.
Amsterdam. Amsterdam. Bye, bye, Amsterdam. Gran ciudad. Beautiful. Gran Me ciudad. gustó, me gustó, me gustó el Gran ambiente. ciudad. Del 1 al 10, ¿qué tanto le das? Papi, le doy un 8 Un 8, wow. o un 9. Me parece 8.5. Por la única razón de que no me gustó mucho el nightlife. ¿Tú dirías que Marico. el nightlife en París es mejor? Coño, marico, en París la pasé obviamente mejor, pues. Porque aquí la primera noche no salimos porque estábamos mamados. Fuimos al Red District, que coño de pinga, te cagas en la risa, pero a manera que tengas burro de plata, coño, no puedes hacer mucho. Ya, espérate. ¿Qué tanto le das a Amsterdam? Amsterdam. 10. 10. Mira, tenemos aquí, me compré 4 panes, un queso aquí, un jamón ahí que vi y como una, no sé qué es esto. Todo esto me costó 8 euros. Fue caro, pero esto va a ser mi almuerzo y mi desayuno, los 4 panes. Y aquí, bueno, estoy con Juanchi. Ella no. Porque va en el tren, vaina. Está fino, Juanchi, ¿no?